Tá fia agus Emer is chill. An méis den an na Comhaid an bheoga ó oil amach tapí galore. Bad san na cholíní. Did a mat a name scrífar an tíb seo, Robin scrífar an tíb seo an nate ar fad. Sto go gero sin lo an céad ar fight a seachtó dó fight a Carcané. Tá sé gramatha. Ó, tá cean fia gramatha, tá sé gramatha an sin chun iirt fia. Tá mé fia an cean sin a haringtamach. Chuige. Cean fighta ag Emer an sin tá fia héis buga a rai. Tá freigur difriúil agah cholíní. Féidir seo tá freigur difriúil agah ag an buinte seo. Duine ag an ceart beidir agus duine bháin mí ceart ach go maith an bhirte acu á dhéanamh. Fecin muid na botú níos tapúla. Fia ag obair leihí an sin. Emer ras a duine iirt a cean eile oil caighil ceann éigen atá gramatha ag bun an wascan sin tá ceann dúláán agus sin ach níl zón seaca dó éasca, níl na dúláán éasca ach tá sé fighta ag Emer agus tá ceann dechar fighta aici. Mahí tá hain dó trí cethir cuaig agus sé. Tá na Comhaid an bheoga ar fad fighta acu. Tá hain ó cuaig an seo, hain seo cuaig an seo. Hain ocht cuaig. Buan trí as an dá ceann. Cuaig deag so hain ocht cuaig. Hain ocht cuaig. Se. Get topic. Hain ocht cuaig. Hain ó cuaig. Tá sin cínta gur hain ó cuaig atá am. Hain ó cuaig atá am.